Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ палӑрмаллах ҫӗнелет. Сыватмӑшсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе, автомашинӑсемпе пуянланаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче тата нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ республикӑра 200 яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашнири сыватмӑш мӗнле ӗҫленипе эпир те паллашрӑмӑр. А урине лечить турут халь каймар пулсан та ҫапла хыратать. 3 кун питӗ лайӑх ҫӳрерӗм. 3 кун хыҫҫӑн калла хыратма пуҫларӗ. Ал-ура ыратсан е шӑнса пӑсӑлсан тӳрех шур халатлисенчен пулӑшу ыйтатпӑр. Кукашни ялӗнче фельдшерпа акушер пунктӗнче паян ытти кунсемпе танлаштарсан ҫын нумайрах. Ҫанталӑк хӑвӑрт улшӑнни юн пусӑмӗпе аптракансене канӑҫ памасть. 30 ҫула яхӑн сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан Светлана Бушкова килекенсене яланах ӑш пиллӗ кӗтсе илет. 9 ҫул Кукашни ялӗнче ӗҫлекенскерпе ял халӑхӗ кӑмӑллине палӑртать. Ҫак ҫурта туса лартнӑранпа пире питӗ ҫӑмӑллӑх пур тес пати. Питӗ кӑмӑллӑ. Нихҫан та хӑр-хар кӑшкӑрса, ҫӗмӗрсе, нихҫан та вот хӑш-пӗрисем пур, пулнӑ-ха. Кунта хамӑр патра та малтан ӗҫлекенсенчен пулкаланӑ. Вот и сан апла юрӑмӑш те, капла юрӑмӑш. А пире, вот Светлана Александровна вӑл нихҫан та не отказывается. Юрий Пушкин сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Пирус туртмасть, эрнере 2 хутчен спорт комплексне волейбол выляма ҫӳрет. Анчах вӑл та хальхинче сывату ҫуртне килнӗ. Мӑнукӗн сывлӑхӗ кӑшт хавшанӑ иккен. Ӗнер пӑртак ӳссе пуҫларӗ те, паян килсе кунта Светлана Александровна пӑхрӗ, кӑмӑллӑ сӗнӳсем пачӗ. Ача питӗ кӑмӑллӑ, ташлать, юрлать, савӑнтарать пире пенсионерсене. Кукашни ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ пин ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Таврари Маклашки, Пӗчченхыр, Макаҫкасси ялӗсенчен те кунта сипленме ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 520 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать.